Start! Poszli! I tak, pierwszy zawodnik już wystartował. Kto wystartował? Do przodu, dawaj, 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 dawaj. Na mnie się spycha! Dawaj, dawaj. Ten zasuwa! Czemu mój skręca? Czemu mój skręca? Czemu mój skręca? Popycha go! Od tyłu go, od tyłu. Od tyłu, nie popychaj go, chłopie, miałeś wygrać to. Miałeś to wygrać. No bo miał chwycić! Pierdalaj! Co oni robią? Co oni robią? Gdzieś to jako moka pierdoliła na moją! Przejdzie! Uwaga, no to tylko dlatego, że ja go popychałem od tyłu. Marek, a ty co no kurwa to coś? Stary A to co?